Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Закон ӕмӕ сабырдзинад бахъахъхъӕнын сӕ куысты сӕйраг нысан абон нысан цӕуы мидхъуыддӕгты министрады ветеранты бон. Кусдзысты хорз уавӕртӕ. Нӕ горӕты сывӕллӕтты поликлиникӕйы медперсонал абон ногарӕзт бӕстыхайы иста фыццаг пациентты. Нӕ республикӕйы территорийы сыгъдӕг сӕвӕрӕм уыдзӕн ӕрмӕджытӕй. Къорд лидеры сапертӕ ӕрывнӕлдтой сӕ куыстмӕ. Нӕ республикӕйы парламенты президиумӕн абон уыд радон рабадт. Мандатон къамисы сӕрдар Бекъойты Геннадий боны фӕткмӕ рахаста ӕртӕ фарсты. Фыццаг уыд парламенты сӕрдар Бибылты Анатолийы парламенты сӕрдары хӕстӕ хӕст кӕнынӕй ссӕрибар кӕныны фарст. Республикӕ Хуссар Ирыстоны президентӕй ӕвзӕрст кӕй ӕрцыд, уый фӕстиуӕгӕн. Парламенты сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕст кӕндзӕн парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Мамиты Инал. Дыккаг фарст та уыд ӕхсӕзӕм ӕрсидты депутат Бибылты Анатолий ӕмгъуыдӕй раздӕр депутаты хӕстӕй ссӕрибар кӕныны фарст. Ӕртыккаг фарст уыд сӕрибаргонд депутатон мандат Тедеты Нонӕн раттыны тыххӕй. Парти Иугонд Ирыстоны номхыгъды Тедеты Нона ис дон фыццӕгӕм бынаты ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бавдыст ӕрцыд йӕ кандидатурӕ. Президиумы уӕнгтӕ схъӕлӕс кодтой ӕртӕ фарстыл дӕр ӕмӕ ист ӕрцӕудзысты парламенты радон сессийы. Постановление Президиума парламента Республики Южная Осетия об освобождении от должности председателя парламента Республики Южная Осетия шестого созыва Бедилова Анатолия Ильича. В соответствии с подпунктом А пункта 1 статьи 4 Закона Республики Южная Осетия о статусе депутата парламента Республики Южная Осетия Президиум парламента Республики Южная Осетия постановляет. Первое. Освободить от должности председателя парламента Республики Южная Осетия шестого созыва Бибилова Анатолия Ильича в связи с избранием его на должность президента Республики Южная Осетия. Второе. Обязанности председателя парламента Республики Южная Осетия возложить на первого заместителя председателя парламента Республики Южная Осетия Мамиева Инала Дмитриевича. Третье. Внести данный вопрос на рассмотрение парламента Республики Южная Осетия. Четвертое. Настоящее постановление вступает в силу со дня его принятия. Исполняющий обязанности председателя парламента Республики Южная Осетия Инал Мамиев. Ног ӕвзӕрст президент Бибылты Анатолийы инаугураци уагъд ӕрцӕудзӕнис майрӕмбоны дыууын фыццӕгӕм апрелы республикон стадионы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ республикӕйы территорийы сыгъдӕг цӕуы рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй. Августы хӕстӕй кӕд дзӕвгар рӕстӕг рацыд, уӕддӕр нырма хицӕн хъӕуты не мбӕстӕгтӕ лыстӕй фосыл дӕр цалдӕр хатты хӕлӕн ӕрмӕджытӕ кӕй спырх сты, уымӕ гӕсгӕ та нӕм радон хатт ӕрцыдысты сапертӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕ. Ныртӕккӕ ацы проблемӕ аиуварс кӕныныл специалистты ӕрдыгӕй цы куыст цӕуы, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Уӕлдай тӕссагдзинад ирвӕзынгӕнӕг операцитӕ уадзыны фӕдыл центры къорды лидер стай боны кусдзӕн нӕ республикӕйы территоритӕ минӕтӕй асыгъдӕг кӕныныл. Куыстытӕ райдыдтой Аунеуы хъӕуы уӕлвӕз бынӕттӕй. Ацы территорийыл хӕсты рӕстӕджы уыдысты гуырдзиаг позицитӕ. Ныр дӕр ма уым бӕрӕгӕй зынынц сӕ акъоппытӕ ӕмӕ блиндажтӕ. Саперы куыст баст у цардӕн тӕссагдзинадимӕ, уымӕ гӕсгӕ уал фыццаджыдӕр къорды уӕнгтӕ сгарынц ацы бынат, куыд сӕрмагонд роботы фӕрцы, афтӕ уӕлдӕфӕй дӕр дроны ӕххуысӕй. 15 числа прибыл отряд «Центр Лидер» МЧС России в количестве 30 человек и 5 единиц техники с задачей проведения очистки местности на территории Республики Южная Осетия. Сегодня мы приступили к проведению уже работ, проводим очистку местности вначале механическим способом. Это работают два робототехнических комплекса МВ-4. После их работы будет произведена ручная очистка местности саперами отряда. В отряде у нас 20 пиротехников, если проще сказать, саперов, которые привезли специальное оборудование, металлодетекторы, все необходимое снаряжение для проведения этих работ. Также будет задействована и группа МЧС Республики Южная Осетия. И если при обнаружении каких-то взрывоопасных предметов, эта группа будет заниматься уничтожением этих предметов. Къорды уӕнгтӕ цы бынаты кусдзысты, уым лӕудзӕн тагъд ӕххуысы машинӕ, цӕмӕй бахъуыды рӕстӕджы бакӕной ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ӕххуыс. Нӕ республикӕйы территори минӕтӕй асыгъдӕг кӕнынмӕ ацы къорд ӕрывнӕлдта ацӕугӕ азы президенттӕ Тыбылты Леонид ӕмӕ Владимир Путины фембӕлды фӕстӕ. Уӕд бадзырдтӕ уагъд ӕрцыд минӕтӕй асыгъдӕг кӕныны фарсты республикӕйӕн баххуыс кӕныны фӕдыл. Уымӕн ӕмӕ не мбӕстӕгтыл, стӕй фосыл дӕр цалдӕр хатты спырх сты хӕлӕн ӕрмӕджытӕ. Вот работают сейчас они на этом участке, это высота населения Алнев, где до этого произошло два подрыва местного населения, местных людей. Вот. И здесь проводятся работы, и сколько они продлятся, сколько нужно будет, они продлятся столько времени, а потом оттуда перейдут в населенный пункт Сарабук. В этом году у нас запланировано на двух участках 24 гектара. В прошлом году работал один робот, а в этом году работают два робота. Значит, намного быстрее, наверное, работа должна пойти. Ну, местность у нас какая, вы сами знаете, поэтому не скажу, что так быстро все это закончится. Это очень тяжелая работа. В нашей работе торопиться не надо, спешить. Мы никуда не спешим, потому что это ответственная работа. Мы не гвозди ищем, а занимаемся поиском и обезвреживанием взрывоопасных предметов. Мы знаем, что вот на первом месте, буквально где-то месяца два или месяц назад, был подрыв, подорвался молодой человек. Поэтому, чтобы обезопасить как-то работу личного состава отряда, поэтому сначала проводим механическую очистку местности. Саперты къорды уӕнгтӕ нӕ республикӕйы сты ныр дыккаг хатт. Фыццаг этапы фӕлгӕтты ацы куыстытӕ бакӕныны фыццаг этапы фӕлгӕтты ацӕугӕ азы минӕтӕй сыгъдӕг ӕрцыд Ереды хъӕуы территори ӕдӕппӕтӕй фӕндзай гектары. Минӕтӕй сыгъдӕг кӕныны куыстытӕ цӕудзысты цыппар этапӕй ӕмӕ ӕххӕст цӕудзысты нырӕй фӕстӕмӕ дӕр. Тедеты Роза, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Журналистты хсӕнады ис ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ массон информацион фӕрӕзтыл исчи хъуамӕ бадӕтта хъаст тӕрхондонмӕ. Ома, уый дзурӕг у уымӕн йӕ ахадӕн куыстыл. Фӕлӕ хатт ахӕм хъастӕн нӕ вӕййы кӕнӕ та йын вӕййы цъус бындур. Доныстӕм февралы нӕ телеуынадмӕ бахатыдысты Уанеты Захары номыл зонад-иртасӕн институты кусджытӕ социалон хызӕгты Челӕхсӕртӕ Хъазбеджы ӕрмӕгирон зонады патриарх Джусойты Нафийы йӕ куыстӕй кӕй систой, ууыл кӕй фыста, уый тыххӕй. Нӕ редакцийы информацион службӕйы бацӕттӕгонд репортажы аргъ ӕрцыд информацион ныхмӕлӕудтытӕн уӕлдайдӕр ӕвзӕрстыты агъоммӕ. Уыцы ныхӕстӕ комкоммӕ Челӕхсӕртӕ Хъазбегмӕ нӕ хаудтой. Раст ӕмӕ зылын чи у, уый равзарын бар та лӕвӕрд ӕрцыд телекӕсджытӕн. Уыдон уал фыццаг байхъуыстой зонад-иртасӕн институты къухдариуӕгад ӕмӕ кусджыты комментаритӕм. Ӕмӕ уый фӕстӕ та Хъазбегӕн йӕхимӕ. Фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕ текст рахуыдта, куыд уый ӕфхӕрӕн ӕмӕ дзы уымӕ гӕсгӕ паддзахадон телекомпани «Ир» куры хатыр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нырӕй фӕстӕмӕ кусдзысты хорз уавӕрты. Нӕ республикӕйы педиатртӕн фадат фӕзынд, цӕмӕй сӕ чысыл пациентты исой нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм ног арӕзт бӕстыхайы. Сывӕллӕтты республикон рынчындоны поликлиникон хайады медперсонал абон фыццаг хатт ног бынаты ӕрӕвнӕлдта йӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Ӕмӕ сын ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ. Нӕ горӕты сывӕллӕтты поликлиникӕ рахызт ног арӕзт нырыккон бӕстыхаймӕ. Абонӕй фӕстӕмӕ сывӕллӕтты поликлиникӕ ам исдзӕн йӕ чысыл пациенттӕ. Уый у нырыккон медицинон центр хъӕлдзӕг дизайнимӕ, цыранмӕ зӕрдӕрайгӕйӕ цӕудзысты сабитӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ дӕр. Ног бынаты медперсоналы фыццаг боны тыхстдзинадмӕ нӕ кӕсгӕйӕ, ам исынц сӕ чысыл пациенттӕ. Цыппармӕйдзыд Валерия Шевелева йӕ мад фыццаг хатт ӕрбакодта ног поликлиникӕмӕ педиатрмӕ басгарыны тыххӕй. Дохтыры уынаффӕты фӕстӕ Валерияйы мад Куымӕридтаты Рита нӕ басусӕг кодта йӕ тӕлмӕнтӕ ног поликлиникӕйы фӕдыл. Тынг дзӕбӕх алцы дӕрджи, хорз у, рӕсугъд, райзаст, сыгъдӕг, алцы дӕр сын так что дай бог мӕнӕ дохтыртӕ нӕ сӕр рынчын ма кӕнӕд. Дохтыртӕ дӕр ома условийтӕ бадоймӕ сӕ куыст кӕной. Райсомӕй ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕтты кӕнынц дохтырмӕ, басгарынмӕ, иуӕй-иу сӕрмагонд кабинеттӕ сӕ куыстмӕ ӕрывнӕлдтой фыццаг бонӕй. Райсом та байгом уыдзӕн УЗИ-йы кабинет. Сывӕллӕтты республикон рынчындоны поликлиникон хайадӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг цы у, уый ӕрмӕстдӕр рӕстӕг, цӕмӕй медперсонал сӕ ног бынатыл ӕрцахуыр уой. Больница, конечно, шикарная. Здесь все абсолютно предусмотрено для нормальной работы и в первую очередь для все удобства созданы для посетителей и детишек. У нас сегодня идет относительно нормальный рабочий день. Просто сегодня на приеме вот с утра у нас 8 человек, из них 3 детей по поводу профилактического осмотра, то есть люди ходят уже и на прививки. Поликлиника стационаримӕ иу агъуысты бын кӕй ис, уый ахъаз фӕуыдзӕн поликлиникӕ ӕмӕ стационары ӕмгуыст кӕнынӕн. Уый хӕрзвадат ӕмӕ ӕнцондӕр уыдзӕн пациенттӕн сӕхицӕн дӕр. Битеты Ирина Куыдзеты Азӕмӕт, информаци рауагъд абон. Сӕ куысты сын уыд ӕнтыстытӕ, фӕлӕ ӕмбӕлдысты зындзинӕдтыл дӕр. Мидхъуыддӕгты министрады архайд кӕд вазыгджын ӕмӕ бӕрнон у, уӕддӕр кусджыты ӕрдыгӕй кӕддӕриддӕр ӕппӕт дӕр арӕзт цыд, цӕмӕй сӕ куыст ӕххӕст кӕной цӕсгомджынӕй. Абон нысан цӕуы мидхъуыддӕгты министрады ветеранты бон ӕмӕ сын арфӕ кӕнӕм мах дӕр нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕимӕ. Нырдӕсгай азты 7 апрелы нысан цӕуы мидхъуыддӕгты министрады ветеранты бон. Ацы бӕрӕгбон хъӕздыг у кады ӕмӕ бафӕзмын аккаг чи у, уыцы адӕмы бирӕнымӕц ирд хъуыддӕгтӕй ӕмӕ сӕ хъӕбатырдзинады цӕвиттонтӕй. Нӕ Фыдыбӕстӕон органты бирӕазон историйы уыдысты трагикон ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй тынг тӕссаг рӕстӕджытӕ дӕр. Уыд дзы куыд ӕнтыстытӕ, афтӕ саубонтӕ дӕр. Битарты Гамлет мидхъуыддӕгты органты фӕкуыста 40 азы бӕрц. Уый къухдариуӕгад кодта фӕдагурӕн хайадӕн. Пенсийы ацыд дӕлбулкъоны цины. Уый алы аз дӕр йӕ бӕрӕгбон ӕрыййафы куысты уӕлхъус. Уый у фермер ӕмӕ кӕны зӕххы куыст дӕр. Органты куысты фӕстӕ зӕххы куыст ссис йӕ иунӕг ӕмӕ уарзондӕр куыст. Гамлет ӕхцонӕн ӕрымысы йӕ службӕйы азтӕм. Органтӕм ӕз ӕрбацыдтӕн 1985 азы февралы мӕйы. Ӕвӕд мӕ арвыстой мӕн партион органтӕй Знауырмӕ милицӕ хистӕрӕй. Уӕдӕй фӕстӕмӕ фӕкуыстон милицӕйы. Уыдтӕн фӕдагуырды хайады хистӕры хӕдивӕг, стӕй 17 азы та уыдтӕн йӕ хистӕр. Уыцы хайад уыди, стӕй управлени сси, афтӕ. Мидхъуыддӕгты органтӕ Гасситы Таймураз кусын райдыдта ӕвдӕм азты. Уый размӕ та куыста партион аппараты ӕмӕ уырдыгӕй ракодтой кусынмӕ мидхъуыддӕгты органтӕм. Уый къухдариуӕгад кодта социалон исад давыны ныхмӕ тохы хайадӕн. Ам фӕкуыста 10 азӕй фылдӕр. Уыцы рӕстӕджыты йӕ хайад раргом кодта бирӕ уӕззау фыдракӕндтӕ. Райдыдтон Улыхисӕй рохӕстӕн начальником штаба. Мӕ штабы хистӕрӕй фӕкуыстон, все, вплоть до ухода на пенсию. Подполковникӕй росыдтӕн уырдыги афтӕ. Стӕй схӕццӕ хӕсты рӕстӕджыты дӕр уым куыстон мӕ схӕццӕгонд ис уым, мӕ уӕддӕр принимали участие. Уырдыгӕй нӕуи Улыхесӕй фӕкуыстон, уӕд стӕй охыстӕн начальником управления нӕхимӕ МВД ӕмӕ уым дӕр фӕкуыстон. Ветерантӕ арфӕ кӕнынц мидхъуыддӕгты органты ӕппӕт кусджытӕн, ветерантӕй суанг ӕвзонг кусджыты онг. Мӕ сын зӕрдиагӕй арфӕ кӕнын нӕ мидхъуыддӕгты органты ветерантӕн иууылдӕр. Мӕ зӕрдӕ сын бауарздзӕн нӕниздзинад, бирӕ азты цӕрӕнбон, сӕ дзӕбӕх хъуыддӕгтыл хӕст уыдысты, уыдон ныры фӕсивӕдӕн цы бацамоной, цы сӕ адӕттой, уыдонмӕ ӕуцамон. Арфӕ кӕнын афтӕ мидхъуыддӕгты органты кусджытӕн алкӕмӕн дӕр. Мӕ фӕнды, цӕмӕйдӕриддӕр милицийы куыст размӕ цӕуа, цӕмӕйдӕриддӕр мӕнӕ негатив теттӕджы ма зына, уымӕн ӕмӕ тынг зын мын вӕййы. Уымӕ цы хорздзинӕдтӕ уӕд, мӕнӕ ахӕм рӕстӕджыты мидӕг ис Ирыстонмӕ, цӕмӕйдӕриддӕр фидар фӕлӕууй ӕмӕ сагӕй дӕр ӕрсӕм уырдӕм, кӕдӕм нӕ фӕндыди, уырдӕм хорз цардмӕ. Абон 7 апрелы ветерантӕ нысан кӕнынц сӕ бӕрӕгбон, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нуазӕнтӕ сисдзысты се мкусджытӕй алкӕй тыххӕй дӕр. Сӕ сӕ рухс нӕмттӕ ссардзысты, абон сӕ фарсмӕ чи нал ис, уыцы ӕмкусджытӕн. Чехъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 7 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныхъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17, ӕхсӕвы 11 градус. Ирд боныхъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныхъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, изӕрырдӕм рауардзӕнис къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13, ӕхсӕвы 5 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныхъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17, ӕхсӕвы 11 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕронбӕттӕн уын уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, нӕ алывӕрдтӕм кӕй ис бакӕсӕн сайт ГТРК Ирыл. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.